Peb los tuaj rau nqaij aub na, nyob rau teb chaws pub tom teb chaws Mus Nyaj. Kho siab kawg na. Peb coob kawg na. Qab plaws li. Noj qab tshaj plaws na, peb cov kwv tij txiv tub. Los phob noj dej. Tsis noj nqaij aub ces koj tsis haus. No. Kuv noj nqaij aub haus cawv mas, ib yog noj nqaij nab haus cawv, ob noj nqaij aub haus cawv mas noj no mas nws txhib koj cov leeg tiag tiag os. Cov nej pw tuaj ua teb ua ke, pw ua ke ua ke no mas tseem tib xav kuv kom deb cawv. Zoo siab na, nej cov yawm yij na, Yij Thiaj thiab koj ua yawm yij na na. Neb tua aub no neb tseem hu peb cov dab laug tuaj noj los zoo siab. Nej kwv tij yawm yij dab has ncaj hais tias tom no yog tua nyuj xwb rau peb tsis tua, tua aub no ces tau tuaj. Yog tua nyuj mas tsis hu los tsis tu siab os. Tua aub no tsis hu no mas tu siab na, hais tias neb puav no hais tias yog tib no aub tas no ces tsis tu siab. Zoo siab na, los ua ib pas cawv. Zoo nqa aub los mus kom sawv daws hais tias muaj hais tias yog li ces zog keem heev, cov poj niam pw los kom laib, ces toj kis taug mus plob los kom laib, ntov ntoo los kom muaj zog. Tsis los ne. Txhiaj. Yuav tsis tau los thiab ne. Aub thiab aub, pob txha aub tsis noj, aub tseem noj thiab. Aub tsis caiv. Ib nrab nws noj, ib nrab aub rov qab noj, pob txha aub ib nrab nws laj noj. Nws tuaj txog pob tsuas dej lub nyuj na. Yog koj yuav ntoo na tsis kom lawv thauj kom tas na yog. Muab thooj tuab zog no rau kuv ua tsev. Peb nus hlob. Tsis yog xyoo tom qab lawm, tsis yog cov peb tuaj nyob lawm. Nqa cav tuaj siv phom phom na. Neb puas kam na, neb kam muab cov no kaw ua tsev no ho. Thaum los.